nochi, bon siman. Ami ta Angelica Paris. Esaki ta informenan ku nos tin den nos edishon di awe djaluna 31 di yüli, aña 2020. Suministro di koriente ta delikado na Kòrsou i mester bai tene kuenta ku esaki segun Aqualectra. Gobièrnu tin tur kos bou di kòntròl, segun Prome Minister Eugène Rhuggenaath i no tin motibu pa pániko. Mañan ta un dia masha importante. Laga nos ban wak pakiko e ta asina importante pa Selikor NV. Direktor ehekutivo di Aqualectra, Darek Jones, a bisa den un entrevista eksklusivo ku suministro di Kòrsou ta na peliger i mester bai delikado kuné. Aqualectra na e momentonan aki ta pasando den un par di reto pa ku suministro di koriente, spesifikamente pa ku kapasidat pa e suministro ei. Asina ki ku durante di e periodo di Covid na mart, aprel den ku nos ta tin e lockdown, nos mester a eigenlijk parti nos crewnan ku ta hasi mantenshon riba nos planta den dos, de modo ku nos por a tene distansia sosial den e plantanan tambe. Esei a pone ku na e momento ei nos a kai atras riba mantenshon i nos no a logra rekuperá esei bèk. Dikon nos no a logra rekuper'é bèk? Pasobra e simpel hecho ku bo ta sigui usa energia i na e mes momento bo tin ku hasi mantenshon. E dos kosnan a pone ku awe den e temporada ku ta bini, sigur e próksimo simannan, nos ta bai tin falta di kapasidat i no ta tur ora nos por kumpli ku e demanda. Esei a pasa tambe den wikènt pasá, pero nos ta ferwagt ku e situashon lo por stabilisá denter di un siman. P'esei tambe nos ke hasi un apelashon riba tur hende pa usa koriente konsientemente i no malgastá, pero tene kuenta ku e situashon ta keda delikado por lo pronto. Minister President Eugène Rhuggenaath ta enfatisá ku gobièrnu tin tur kos bou di kòntròl pa loke ta e fasenan ku ta nesesario promé ku yega na un lockdown. Lokual sí nos por bisa ku te na e momentunan aki e kandidat di kasonan positivo i aktivo ku nos tin ta ainda den márgen ku nos por manehá. Pues nos tine bou di kòntròl, pero nos mester keda stringente ku nos komportashon ku medidanan ku nos ta tuma. Medidanan di higiena i tambe naturalmente di distansha sosial. Pasobra gobièrnu obviamente ta prepará, nos a presentá un modelo di eskalashon i nos ta kla pa tuma tur akshon i prekoushon nesesario pa evitá mas plemamentu di e vírus aki den nos komunidat, na promé lugá pa nos salvaguardiá salú i bida di nos hendenan. Esaki semper den balansa, naturalmente, ku otro interesnan manera esun ekonómiko, sosial i bida manera nos konosé. Netamente lokual nos ke hasi ta evitá pa yega un fase tres òf un fase kuater i sigur un total lockdown manera nos a bin te amele. Un toka de keda di henter dia òf plachi di dia kaminda gobièrnu ta bai eksigí pa nos keda kas. Pues gobièrnu tin su responsabilidat, pero bisando esaki, manera nos a bin ta bisa tambe, gobièrnu no por hasi esaki su so. Abo siudadano, abo doño di trabou, empresa, Nos tur ta koresponsabel pa tuma e prekoushonnan nesesario pa evitá e lockdown aki mirando e konsekuenshanan severo ku e por tin pa nos ekonomia i bida sosial. Gobièrnu tin tur kos bou di kòntròl i no tin motibu pa drenta pániko rondó di senarionan ku ta presentando rondó di Covid 19, Segun Minister President Eugène Rhuggenaath. No tin niun motibu pa nos drenta pániko. Obviamente ora nos tende ku tin un persona ku ta laborá na un skol òf un alumno ta positivo, esaki ta krea hopi konsternashon, preokupashon, kisas asta pániko. Sa ku nos ta traha hopi di aserka ku Ministerio di Enseñansa pero tambe stakeholdersnan manera direktivanan di skol i sindikato. Nos ta den konsulta diario i asina tin un kaso na un di e skolnan ku ta positivo, ta tuma medidanan dirigí na e skol ei òf e instituto inmediatamente. Por ehèmpel, ta tene personanan den karantena òf ta evitá ku nan ta bin na skol, ta hasi e kontaktonan pa wak ku ken e persona aki ta den kontakto, ta hasi tèst, etsetera, i asta na sierto okashon Ta sera skol algun dia pa asina aki mantené trankilidat. Pues, nos tin tur atenshon pa esaki i kòrda ku e menasa di covid aki, e coronavirus ku ta kousa e malesa, por lo pronto e ta ei pa keda, e no ta bai. Ke men di asta si nos sera skol dos siman, kòrda ku aki dos siman atrobe covid ta ei ke tu bai. I ta p'esei nos tin protokòlnan i nos a sigui desaroyá i perfekshoná esakinan netamente pa protehá bida di nos yunan, pero tambe tur ku ta laborá den e sektor di enseñansa. Kaminda tin ku adaptá, nos lo hasi esaki. I den konsulta ku stakeholders, den konsulta ku nos tim di eksperto, nos ta bai sigui tuma medidanan pa asina mantené nos skolnan safe i sigur. Señora Lisette Sambo Velder a splika e situashon ku a krea rondó di malkontentu, retiro i traspaso di trahadónan di Kas di Kultura. E direktiva a informá nos tambe ku e dieseis hendenan a firma pa e retiro boluntario i tin diestres ku tin nan abogado den un proseso. Nos por a duna ayera tambe informashon adishonal ku nos por asistí kuné pa yuda e proseso. Nan ta serka nan sindikato i nos ta pendiente pa e próksimo pasonan ku nan lo tuma. Si gobièrnu di un forma òf otro a yuda na kontribuí na e situashon ku el a yega akinan, so mi ta kere, mi ta bole bisa e kuchu ta kòrta di tur banda. Pero nos ta den un pais den desaroyo i nos tur tin ku siña di tur foutnan ku nos ta hasi. Nos kada un tin un responsabilidat den e pais aki na kua nivel ku por ta. I e bunita ta si nos tur por tin e kurason na lugá i e intenshon na lugá pa nos hasi tur lokual ku ta posibel pa nos ta bon na promé lugá i pa e pais tambe ta bon. Unesco tambe ta hasi pregunta na nos kon nos ta salbaguardiá tòg ku hende por biba nan kultura, tòg ku nos ta mantené nos herensia tantu tangibel i intangibel den e parti di covid diesnuebe aki tambe. I p'esei nos komo e ehekushon di Kultura i Deporte pa Gobièrnu di Kòrsou ta plania, ta sigui monitoreá e situashon i ta wak kada bes ki alternativa nos por bin kuné i tambe pensa den un forma inovativo pa tòg e pueblo por sinti su kultura rondó di dje i e por biba su kultura. Ministerio Públiko bou di niun sirkunstansha lo no tolerá instigashon i mal uso di social media pa krea senarionan innesesario i indeseabel. Na e momentonan aki ta bin varios pregunta tokante reglanan ku Ministerio Públiko lo por tin en kuanto di loke ku ta sosodé riba medio sosial, por ehèmpel na momento ku hendenan ta wòrdu menasá òf kualke otro situashon, por ehèmpel di uso di imágennan bulgar. Loke mi por bisa ta ku Ministerio Públiko no nesesariamente tin regla, pero nos ta wak kiko lei ta bisa i nos ta avisá i pidi pueblo pa tene kuenta ku esaki. Algun kos ta lokual nos a papia di dje kaba, ta lokual nan ta bisa na hulandes opruiing, instigashon. Ministerio Públiko ta alertá pueblo ku instigashon kaminda bo ta hiba òf bo ta motivá hende pa bai kometé un akto kriminal, un akto kontra lei, ta algu kastigabel. Meskos tambe menasa. Bo ta ripará ku Varios bia personanan den nan rabia, den nan agresividat, den nan frustrashon ta indiká ku nan ke hasi algu kontra kualke persona, no ta importá kua persona. Tambe ta un hecho kastigabel na momento ku un hende ta menasá, anto ta hasi esaki usando medionan sosial. Por sierto, menasa no solamente riba medionan sosial, pero den kualke kaso tambe ta algu kontra lei. Resientemente tambe Ministerio Públiko a saka un aviso, a saka un komunikado kaminda nos ta papia tambe tokante di partimentu o distribushon di fotonan ku desnudes. Ta sosodé de laster tempu ku hopi hende òf vários kaso kaminda personanan ta hopi ora un relashon a kibra ta distribuí potrèt di un persona ku nan tabata tin un relashon kuné i esaki ta un potrèt desnudo i ta hib mand'el pa mas persona. Etienne Silié ta bisa ku Union Sindikal ta keda riba e posishon ku nan a tuma, esta Ku e bishita di Sekretario di Estado Raymond Knops lo no kambia hopi ni nada pa situashon di Kòrsou. En bèrdat for di luna di yüli e tres sentralnan a uni riba e basá riba e prinsipionan pa mantené nos outonomia i nos outoridat. Nos a henter un formashon di nos eksperto kaminda a pasa pa página pa página i pasa den nos areglo di estado, nos konstitushon, leinan internashonal. Anto ora ku bo tuma nota kiko Hulanda ta proponé pa pasa pa nos pais aseptá, e ta inaseptabel pasobra nos lo bai pèrdè nos outonomia i nos lo bai pèrdè e outoridat. Es mas, gobièrnu lo pèrdè su outoridat, parlamento lo pèrdè su outoridat. Anto si e dos gruponan ei pèrdè nan outoridat, kiko ta para di sindikatonan tambe? Dus nos ta kontra. Nos no por bai mara nos futuro generashon na un sierto medidanan ku e gobièrnu hulandes ke imponé. Medidanan diabóliko, medidanan ku niun pais na mundu no por bai apseptá. Anto einanan nos ta komo tres sentral pa rechasá e pakete ku Hulanda ke imponé riba nos i tambe ta e mesun persona, señor Knops, ku ta tras di tur e medidanan aki ta e tambe a proponé pa gobièrnu di Kòrsou kita 12.5% fi e trahadónan. E ta inaseptabel e manera ku Hulanda bin ta trata nos. Komo tres sentral tambe mi por bisa ku nos a sinta ku Partido man, tambe ku oposishon kual ta Pueblo Soberano, Kòrsou di Nos Tur i MFK, pasobra nan tambe ta riba e mesun liña di no pèrdè nos outonomia. Basá riba esei nos lo sigui buska otro gruponan tambe ku ta kontra di e medidanan aki pasobra pa nos por uni riba e prinsipionan ei pa nos por sali na defensa di nos pais. Si gobièrnu no duna e fondonan nesesario, trahadónan di Selikor no por kumpli ku nan responsabilidatnan. I pa Selikor esei ta krusial i pa su trahadónan, segun presidente di BTG, señor Silié. Manera bo san sa ku gobièrnu bin no ta kumpli ku e e servisionan ku nos ta brind'é, e no ta kumpli, ta solamente 45% e ta kumpli kuné, kual tin ku nos sigur den den problema. Ta p'esei nos a bin ta a akshoná i vosiferá e puntonan ku gobièrnu mester kumpli ku Selikor pa e por duna e servisionan ku nos tin ku keda duna pa suma nos ta e kompania pa prevení malesa. Anto bo no por ta Iresponsabel di e manera dor di no kumpli ku e servisio, pago di e servisionan ku nos ta dun'é. A yega un momento ku gobièrnu tin ku kaba di sinta na mesa, tin gerensia ta sintando ku gobièrnu si riba e partinan i tambe pa lòs òf for di e debe ku gobièrnu debe kompania Selikor. E trahadónan ta bon motivá, nan ta keda duna e servisio ku nan a bin ta duna, pero di parti di e Inkumplimentu di gobièrnu si ta hinka e seguridat di e trahadó tambe den peligro, enton esei ta inaseptabel. Te aki nos ta konkluí otro edishon di Notisia pa e djaluna aki 31 di yüli aña 2020. Ami ta Angelica Paris na nòmber di Q Productions. Bonochi tur kos bon, anto un punto promé ku bo sigui ku otro detayenan awe. Mañan promé di sèptèmber ta Dia Internashonal di Prensa. Ki balor nos tur ta duna prensa den e normal nobo òf new normal? Te mañan ku Dios su poder i mi ta pasa bèk pa mi koleganan aya na Boneiru. Chao!